Шушы темпті тұтырға керек, адаққа тиклем. Сүнки ер үс куплетлік, хәдір орахандай кей ойнап отырхақ, доңғыр-доңғыр одағы еттіріп, ол бірге ерла. Гитара мұңына ғашық достарыма ялқынлы сәлем. Мен Салауат Заманов, һәммәгеҙҙе Ҡош юлы балалар проекттен ҡарарға саҡырам. Киләһе 13 минутта беҙҙең менән булығыҙ. Ҡош юлы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Ҡош юлы хәрәкәте эштәре менән берлектә үткәрелә. Быйыл бәйге 4-нче тапҡыр ойошторола. Һәм ошо ваҡыт эсендә проектта Башҡортостаныбыҙҙың төрлө район ҡалаларынан рухлы, йырлы-моңло ҡыҙҙар, малайҙар ҡанат ҡаҡты. Быйыл иһә интернет селтәрендә үткән һайлап алыу турына 20-нән ашыу бала ғариза ебәрҙе. Әммә беренсе турға ни бары 10 ҡатнашыусы үтте. Улар барыһы ла үҙенә остаз табып финалға әҙерләнәсәк. Һеҙгә, хөрмәтле тамашсыларыбыҙ, аҙна һайын беҙҙе ҡарабарға ғына ҡала. Рухташ, моңдаш булайыҡ. Йылдан-йыл Ҡош юлы балалар проектының географияһы киңәйә. Быйыл беҙҙең конкурста тәү тапҡыр Дыуан районынан ҡатнашыусы бар. Ул Зарина Әхмәтғалина, 14 йәшлек ҡыҙ беҙҙе тыйнаҡлығы, итәғәтлеге менән хайран ҡалдырҙы. Мин Әхмәтғалина Зарина, мин Дыуан районының Мөлкәт ауылынан, һәм миңә 14 йәш. Мин Дыуан районының Марат Нафиков исемендәге Арый урта мәктәбенең 7-нче сыйныф укучыһы булам. Мин гитарала 3-нче йыл уйнайым. Мине уйнарға өйрәтте Басыров Илһам Зөфәр улы. Ни өсөн гитараны һайланым? Сөнки ул бик матур музыкаль инструмент һәм уйнаһаң күңелдә бик рәхәт булып китә. Гитаранан тыш мин спорт төрләре менән шөғөлләнәм. Мәсәлән, волейбол һәм баскетбол. Тагын да мин башҡортса яттан шиғырҙар ятларға яратам. Һәм төрлө конкурстарда ҡатнашам. Үҙем йырҙар, шиғырҙар ижетмәйем. Бәлки киләсәктә ижад итерем тип уйлайым. Әлегә мин үҙемне яратҡан йырсыларымдың йырҙарын башҡарам. Мин күберәк лирик йырҙарҙы йырларға яратам. Шуның өсөн моңло һәм хисле йырҙарҙы һайлайым. Гитара минең өсөн ул бик матур, моңло инструмент. Үҙемдең гитарам юҡ, әммә Ҡош юлы балалар проекты өсөн миңә уны Фәнзилә ағайым биреп торҙо. Белеүемсә, ошо Ҡош юлы балалар проектының иң төп бүләге гитара, бәлки ул миңә эләгер. Әсәй, тейеп күпме йырланған, күпме шиғыр юлы теҙелгән. Сөнки юҡ шул әсәйҙәрҙән нығыраҡ. Балаларым тейеп теҙелгән. Нисек кенә итеп еткерәйем йөрәктәге рәхмәт. Зарина халауымды мин инде ниндәйҙер кимәлдә үҙемә аҡшаттым. Ул шулай ҡыйыуһыҙ ғына, ҡурҡып ҡына йырланы башта. Әммә шуны әйтеп китәһем килә. Уға тәбиғаттан бик көслө, бик моңло тауыш бирелгән. Шуға күрә лә мин иң беренсе сиратта уға үҙенең тауышына мәхәббәт уятырға тырыштым. Үҙенең тауышын аңлап, яратып, көслө иттереп, матур итеп йырлай башлаһа ярар ине. Изге кәңәшеңә мохтажмын. Нисек кенә итеп еткерәйем йөрәктәге рәхмәт тойғым. Алдарыңа теҙләнәм мен әсәй, маңлайыңдың үбәм һәрәрен. Зарина Әхмәтғалина, Илмира апай Имамованың ҡанаты аҫтында эш башланы. Ҡыҙҙар өсөн беҙҙең проект яңы киңлектәр асып, яңы үрҙәргә күтәрер тигән фекерҙәмен. Сөнки Илмира апай Имамова өсөн дә остазлык эше тәүге тәжрибә. Был дәрәжәгә ул 2020 йылда өлкәндәр араһында үткән Ҡош юлы бәйгеһендә еңеүсе исемен алғас лайыҡ булды. Ҡыҙҙарҙың эше нисек барғанын ҡарап китәйек.
Зарина Халауым быйыл беренче тапкыр гына катнаша бұл проектта. Ул инде Ирак Дуан районунан килгән. Беренче тапкыр булу күренә инде әзрәк кыюлык етмәй. Зарина Халауым беренче сыгышка түшелдерек менән килгәйне. Миңа бик охшаны. Мин ундай әйберләрне әллә каян күреп, хокланам һәр вакытта. Ул булай да шундый ысын башкорт кызыкайы, башкортса матур һөйләшә, үзе итәгатьле, тәртипле балакай. Зариночка, сәлам. Привет. Ниһаят, һинең белән осраштык. Мин бик шат һине күрүемә. Нисек уңыштар һинең? Без һөйләшкән әйберләрне эшләй алдыңмы? Әйе, мин әйткән кәңәшләрегезне колагыма һалдым һәм өйдә репетир итеп караным. Йырлап карайбызмы? Уйнап карайбызмы? Әйдәгез. Әйдә, һин әзрәк кенә миңа күрһәтеп ал. Мин тыңлайм һине. Яулыктарың әллә һинең, әллә һинең, әллә һинең, яулыктарың әллә һинең, сигелгән юлдарың әллә сирин, әллә сирин, әллә сирин, юлдарыңа һибелгән. Юлдарың әллә сирин, әллә сирин, әллә сирин, юлдарыңа һибелгән. Әйе, бик яхшы, Зариночка. Тырышканһың. Минең һиңә кәңәштәрем бар. Һөйләшкән инек, бит. Ашыкмаска. Һинең матур, тәрән тавыш был йыр һиңә бик нык килешә. Ошо йырды ашыкмайынса һәр бер кешегә үтеп керерлек, инеп керерлек иттереп бирергә кирәк буласак. Уның өчен ашыкмаска кирәк. Әйдә, беренче куплетты икебез алып карайбыз. Мин һиңә сак кына ярдәм итәм. Һин ашыкма. Бына шул бер төрле темпка өйрәнеп кирип китһәң, үзеңә яйлы буласак. Һәр бер йырдың, һәр бер соқырын, һәр бер һүзен тәмләп, прям еткерергә. Яме? Әйдә, мин әзергә. Яулыктарың әллә һинең, әллә һинең, әллә һинең, яулыктарың әллә һинең, сигелгән. Илмира апаймен без сирен дигән йырды һайланык. Сөнки ул шундый моңлы һәм хисле йыр. Минең уйлавымча ул йыр миңа бик килешә. Илмира апайның командаһына эләккәч, мин бик шатландым. Сөнки мин белгәнем ул 2020 елның Гран-при яулаучысы булды. Шул факт мине нык әсер итте. Илмира апай бик күңелле һәм юмор менән кеше. Уның менән якынлашканга мин бик шатмын. Уның тавышы бик матур, шуңа миңа охшаны. Һогып уйнауга кирип киткән йырды үзем йырлап күрһәтәм. Һүзләрен әйтеп ебәр әле. Юлдарыңа әллә сирин, әллә сирин, әллә сирин, юлдарыңа һибелгән. Юлдарыңа әллә сирин, әллә сирин, әллә сирин. Иштәңме? Мин уны тәмләп, еткереп алырга кирәк. Һәр бер һүзне әйтеп бетереп, бургалап бетереп, ашыкма. Шәй миндә һинең һагыш, һинең һагыш, һинең тавыш. Яшәй миндә һинең һагыш, һинең һүз. Мөмкинме һуң танышырга, танышырга, кавышырга. Илмира апаймен без WhatsApp аша һөйләштек онлайн. Уның менән ошо йырда өйрәндек. Ул әйткән бөтә кәңәшләрне мин тыңлайм. Мин үзем Дуандан булам, Илмира апай Илештән. Һәм без ошолай WhatsApp аша һөйләшкәнгә бик шатмын, сөнки без берничә дә күрешә алманык, ерак яшәгәс. Әмма безнең аралашуга бер нинди дә каршылыктар юк. Мөмкинме һуң танышырга, табышырга, кавышырга, мөмкинме һуң сирен. Мөмкинме һуң сирен. Күрдеңме? Адагы
тәмле килеп сықты. Тәмле. Бына ошылай иттереп, каушамай гына, ашыкмай гына йырларга кирәк буласак. Һәм гитараны тоже кабатларга кирәк инде. Күбрәк әз-әзләп көн исендә. Вакытың булганда мин өйрәткәнсә уйнап алырга кирәк буласак. Булай тырышканһың, Зариночка. Афарин һиңә, гитарыңда мин теләгәнсә йырыңда. Финалга тиклем бик шәп йыр килеп сыгыр дип уйлайым. Мин дә Мин апай рәхмәт. Мин бик шатмын һеҙҙең командағыҙға эләккәнгә. Һәм бөтөн кәңәшегеҙҙе мин ҡолағыма һалдым. Зарина өсөн төп маҡсат Илмира апайҙан алған белемде тормошта ҡулланыу. Гитарала уйнарға өйрәнеү еңелдән булмаһа ла, тырышҡандар өсөн кәртәләр юҡ. Алға һәм алға рухташым тигән теләктә бөгөнгө сығырылышты тамамлайым. Киләһе осрашҡанға тиклем, дуҫтар, ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.